Building. Lapen agreement ta do-etlo. Non ta nelitum along record do. Lasi labangso agreement ateng pen lahelo ho. Lasi non puta kapuri Meghalaya dak Khanduli achomang atum ladak non puta Lasi non abangke, labangso yen dak kevan abangke. Pini aru 22, 2025, dak nelitum Socheng Amreng Border Development Committee pen pini labangso amei paponiklo. Lasi labangso committee lake adu mene chiniklo, lake Rongphong Kere Municipal lo. Lasi non nelitum kedobom lake Hamren pen kahelo kilometer 33 do. La non dak nelitum kangni adim lake dak Langhempi mate Amri Forest IB alongsi nelitum doponiklo. Lasi kachetongpon kadokave rong asar rup asar lapen press media atum aphan churi, atum aphan neli chingduklo. Lasi pini labangso amei nelitum kachophapon nangkok alamthe abangke lapu helo, je ahoi adui aphuthak si nelitum abang ningjepon nangkokpo. Kedamtang nelitum ladak ningkan 1951 aningkan pen, halabangso aningkan pen kerai pontang atengsi nelitum Karbi Anglong mate NC arlo kadokave 10,434 kilometer square. Labangso alongle ahisap do. Lasi labangso hisap arlo pen lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum kachinghon Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council, alangli ta kaike ahut ta pupon. Lasi pini labangso adim aphuthak nelitum pini ladak kangni pon thu nangkok abangke lason helo. Kedamtang tarik 15 Aro chiklo 2025, inut NC Hills pen kehai dun abangpi si nelitum chinidamlo. Alangli men lake Devi Tonpar, Tongpar pulo. Lake Narpung constituency pen si kehai dun. Lasi alangli abangke halabangso arni dak vang pen lahai kadokave ahoi adui alam mate nangpachervo alam si lason dak nangkaningje nelitum theklonglo. Lasi ilitum alangtum nai pu abangke ladak P Bojar ansi ladak abangke Meghalaya ahoi pusi kipu. Lasi labangso alangliphan pini lamvoi pilo. Lasi ladak abangke strongly alangliphan itum condemn lo. Lake ladak ke alangli kaningje thamlo. Lapen labangso Khanduli region along kopine nelitum aphan nangpachervo, nangpachingching ke alam saidi. Lasi ladak Karbi Anglong arat mate kadokave media kelang atum ta chini nangji. Ladak ke nelitum ke Meghalaya alongle mate Karbi Anglong alongle ke non lake dotang an alongle angbong si dothipji, lapen nelitum ta inchi isi ta nelitum ta kap ke, lapen alanglitum ta me ladak ke inchi isi ta ladak abangke nangkap longle pusi pini nelitum la Rongphong Kere arni arat pen nelitum cherai pon-iklo. Lasi alangli lason, alangli vang pen ladak lason lahai fake news lahai nangkipi abangke nelitum ahin pen ke lake ingtangrak pen alangliphan pen rem pon-iklo. Lapen dothuiklang, pini nelitum labangso kachephapon, nelitum kachingki kachingvai pon alamthe poini abang do-iklang. Ladak nelitum theklonglo, Karbi Anglong arlo ladak itum Khanduli region pupo. Labangso ajo ilitum kachinghon, konar akorte atum sitame ladak Karbi Anglong arlo hini longle alanglitum nangkeklem pon do. Lasi labangso aputhak abangke kedamtang tarik 16 Aro achiklo 2024, nelitum Khanduli BOP along both side itum peace talk dolo. Lapen labangso peace talk dodet pen aphi kisuman abangke kechun pon ta chethek pon long-iklo. Si kisuman abangke non puna kechun pon pen dokok langsi nelitum pini puthot labangso aputhak chingvai ponlo. Je ajat ajati non konar pu pelo, lapen ajat ajati atum sitame Karbi Anglong arlo hini longle kedo atum abangke Karbi Anglong atum aphansi me atum pina Labangso alam abangke ilitum ingtang rap pen pini chingki chingvai ponlo. Lasi non kelong jilang army an sitame, la longle phelang abangke ilitum Karbi atum le ha bang ahoi Meghalaya arlo longle phelang dun sitame, hala Meghalaya kopisi nangtum aphan nangkasanthin halangso ateng abangke kroidun nangpo. Lapen lason athak si ladak Karbi Anglong arlo nangkapuri an abangke, ladak abangke, dak Karbi Anglong Autonomous Council pen nidu mukha abang nangpidunvek nangji pusi nelitum chingki ponlo. Je labangso alam abangke pini neli kachingki chingvai pon pu kali. Lake kedamtang 2024 ta labangso alam rai tenganlo nelitum. Lasi pini ta labangso aphuthak chingki pon thuiklo. Prapjin pen, penarang orti atum non jati, jata jati dolo lapu outside pen nangkeklem atum an abangke ladak abangke nidu patta abangke Karbi Anglong patta si do nangji. Lapen badu atum le klem atum sitame ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen ta declare lo. Ladak anam pinang ne pin pen akejoi pen ladak patta sitame pipon-ikpo pulo. Lasi pini nelitum sitame ladak Socheng Amreng Border Development Committee pen ta pulo. Arong akam pura pin mata pudunlo. Je ilitum outside pen hini longle kedo atum an sita longle patta kuriji pulote poisa ta hang nangne, akejoi klem pinangpo, pen chephong cherbu ita nangne, ladak itum munsam kaita do nangji. Munsam le dolo pulote keklem kedam kedo athak ta ilitum akareng le do. Lasi lahai munsam do-ik pulotangte lahai kachingki kachethan pen abang kenangsot pusi arong atum gaonbura atum pen sorkari gaonbura, Habe, Sarlar, Achom asar, Aphrang asar atum pen kadokave pini chingki chingvai ponlo. Lasi labangso aphuthak nelitum puthot non nangkeleji, tarik 3 pusi kachiklo si ako labangso amei chepha pon thuikpo, labangso arni abangke kesen kesen rong asar, rong asar atum pen la patta aphuthak tame report kevanji aphan nangji aphan nelitum chingki chingvai mate lamrai dengpon-iklo.